Na·a iako basakonirang tarina a·bachenga? Ade, ade, skatang gokrama tariara. Mamung government-ni dakchakanirangba dongja. Dakemung an·tangsa tariara janggi tangna dake cha·genba iko tarigen dakemung galchipaia aro. Iara na·a sako tariachim ua dal·gipara? Ia dal·gipa ia Goliath-ko tariachim aro Daud-ko tarigenchim aro iarango sel·u dongachim aro iara Daud-ni gogipa ro·ong iako matchotja angaba galchipaijok aro. Ia chonchongiparangara sako sako tariachim? Ia chongipade ian miksongagri ia football player aro ide cricketer, ide Mahatma Gandhi an·chingni a·songni pagipako tariachim aro. Ia gimikan gitcham galchipeming be·rimaha bon·ia. Rimchaksoa sakantikon channel-ona. Dakemung bia bini bimungko Busan R Marak minga, bia Dabit Songgital mo, Dabit Songgitalni Baghmarani ong·a. Dabit Ampangdam. Oh, Dabit Ampangdamni ong·a bia. Dakemung Baghmara, ia Baghmarani ning·o ga·aka, ian. Bia saksa, ian dake bolrangoniko, dake bimangko kite tarina changgipa mande saksa ong·a. Dakemung bini agananide gimik bolrangkon bia ronggimikko tariaha. Mamung join-rang dongja ia bini tarianirango. Dakemung iade bia Goliath-ko taria ine agana. Dakemung iara footballer aro cricketer aro ian Mahatma Gandhi-ko tariachim. Iona ia Mahatma Gandhi gimikan manggimikko tariachim. Iona iakode bi·sarang kal·akemung bi·ataha ine agana. Dakemung bini mingsa nangnikanirang ong·aha. Bia industry office-rangchiba re·angemna bina dakchakaniko bi·achim. Dakemungba biko darangba dakchakgipa dongja. Uni gimin nisoenggipa sakantiko anga mol·molatna ska. Saobarang ia mandeko dakchakna ska ong·ode, support ka·na ska ong·ode, support ka·bo, promote ka·na ska ong·ode, promote ka·bo. Bia namen kusi ong·begen, jeko daknaba jaksrapgipa mande ong·a, jakma mingipa mande ong·a. Dakemung da·alona iakosan anga na·simangna aganata. Nisoenggipa sakantian nimang mangainabe, like ka·na gualnabe, subscribe ka·na gualnabe, aro na·simangni ripengskarang baksa jerang donga, uarang baksa share ka·na gualnabe. Na·simang sakantikon mitela, Pa Busankoba mitela.